24ora.com su cobertura for di West Palm Beach den e Global Medical Tourism Summit ta continua, na unda cu Aruba tin un departamento special na hospital cu yama IPO, esaki ta nifica International Patients Office, na unda cu e departamento aki ta esun encarga pa loke ta trata servicio pa personanan di exterior na nos hospital di Aruba. Marilyn Ras ta esun ku ta enkargá ku e departamento aki i e tambe ta akinanan na Merka pa asina e kombersá ku diferente stakeholdersnan. Nos a kombersá kuné pa nos sa kon a bai ku e reunionnan. Nos ta bin kinanan pa wak e posibilidatnan ku tini pa trese medical tourism na Aruba tambe. Nos tin hopi turista ku ta bin kaba Aruba i nos a aña pasá nos a lanta un kompania, dus un afdeling den hospital ku ta e International Patient Office kaminda nos ta ofresé diferente servisio na e turistanan. Hopi biaha nan ta imaginá bo ta riba un krusero algu pasa bo, nan ta bo ta baha na un port ku bo no ta bo pais, dus bo no konosé ningun hende. Kiko dus tur kos ku ta wòrdu geregeld, e afdeling ta regel tur esakinan pa e turistanan. Dus esei tambe ta amplia bo bo goalsnan anto pa hasi algu mas pa nan. I e ta algu bunita pa Aruba tambe, pasobra bo ta trese pashènt na Aruba ku ta bin pa un vakansi i alaves tambe hasi algu médiko. Bo sa e ta un idea, klaro ku nos tin ku bai pensa i analisá kon nos ta bai implementá esaki. Pero te awor keda nos si pensa pa kuminsá chikito. Dus bo ta kuminsá ku sierto spesialidatnan, bijvoorbeeld dialise ta uno hopi bekend. Un pashènt ku ta ku tin ku hasi su dialise tres biaha pa siman, bo sa bo ta zòrg pa e pa hasi esaki i esaki ta nos tin lugar pa esaki. Dus ora ei e ta algu ku nos por kuminsá kunele i djei poko poko nos ta keda breid uit bai na otro spesialismonan tambe. Sí, no e meetingnan tabata ku diferente seguronan tambe. Kor Aruba ta hopi bekend pa turista, dus nan ta kumpra seguro promé ku bin Aruba. Dus nan kier wak tambe kiko ta e posibilidatnan pa por pa nos por join nan pa asina nan por bende e seguronan aki na turistanan tambe. I e ta hasi mas fásil tambe paso nos tin kontakt dirèkt ku nan, dus si algu pasa e pashèntnan nos ta kontak nan dirèkt e servisio ta bai mas lihé. Direktamente for di West Palm Beach aki durante di e Global Medical Tourism Summit. Ami ta Mark Benson Dance pa 24ora.com. Nos ta e promé den noticia.